Cordial saludo para todos. Mi nombre es Ana Marcela Hoyos Erazo. Soy estudiante del programa de Administración de Empresas y el día de hoy realizo este video como requisito para la tarea 3 denominada Voz y Palabras, sonidos que resuenan. Esta tarea está compuesta por dos incisos. El primero se denomina Al encuentro con mi cuerpo sonoro. Para esta parte voy a realizar 3 ejercicios de voz, uno de calentamiento vocal, otro de proyección y un último de dicción. Para el de calentamiento global voy a realizar uno de vibración. Con este ejercicio se preparan las cuerdas vocales y se relajan los músculos de la cara. El ejercicio consiste en hacer lo siguiente. Es importante que sintamos la vibración en nuestra boca y en nuestra garganta de la siguiente forma. Para el ejercicio de proyección se necesita utilizar las consonantes de una forma potente, fuerte, pero eso no significa que se deba gritar, sino usar bien el aire y articular bien nuestra energía a la hora de expresar el sonido. Para esto voy a utilizar una frase que se denomina Paco pega con poca pala. Si se dan cuenta, es hacerle un énfasis en las consonantes de tal forma de que suene contundente, más no que estoy gritando. Paco pega con poca pala. Para los ejercicios de dicción de la voz, es muy común utilizar los trabalenguas, ya que mejoran la agilidad y la precisión al hablar. Para este ejemplo elegí el trabalengua de 3 tristes tigres. El ejercicio consiste en decirlo la primera vez de una forma lenta, decirlo una segunda vez de una forma un poco más rápida y una tercera lo más rápido que podamos. Tratarlo de hacer sin equivocarnos. Igualmente es un ejercicio, si nos equivocamos pues lo volvemos a practicar. Iniciamos. 3 tristes tigres tragan trigo en un trigal. Segundo, 3 tristes tigres tragan trigo en un trigal. Y tercero, 3 tristes tigres tragan trigo en un trigal. Para la siguiente parte del video me dispongo a hacer la lectura del texto propuesto en inglés. A new home. Francisco stands outside his new house. He reaches into his pocket and he pulls out the key. He turns the key in the lock and opens the door. He steps into the living room and looks around. The paint is peeling off the walls. There is no furniture. The house is dirty and smells bad. He tries to open a window, but it is broken.
The house does not have a kitchen or a bedroom, but there is a microwave on the floor on one side of the room. He wonders if it works. The place looks terrible, but it is all he can afford. The covers his He covers his nose and mouth with the hand and opens the bathroom door. It is in bad condition. Para el siguiente ejercicio, nos dice que debemos leer un fragmento de un poema. Para mi caso, elegí un fragmento de un poema del escritor Edgar Allan Poe. Este escritor, en algún momento de mi vida tuve que leer una obra de él que se llama El corazón delator. Y me llamó bastante la atención la forma en que el escritor narra la historia, ya que es como si el escritor se metiera en cada uno de los personajes y a medida de que usted va leyendo es como si usted va leyendo y usted fuera el personaje. Entonces él le dice, voy subiendo por las escaleras, giro a la derecha, me encuentro una sala que tiene esto. Entonces usted se mete en la escritura y en la lectura tal cual como si usted estuviera viviendo la historia que el escritor quiere contar. Eso me llamó mucho la atención de Edgar Allan Poe, aunque yo sé que pues no todas sus historias están contadas así, no todas sus historias son de suspenso y policiales, pero me llamó mucho la atención de él eso o esta obra. Voy a leer un fragmento de un poema de Edgar Allan Poe. Dice así: no me importa que mi suerte terrenal tenga poco de tierra, que los años de amor hayan sido olvidados con el odio de un minuto. No me importa. No lamento que el desolado sea más feliz que yo, no lo lamento, pero sí que tú te apiades por mi suerte, de que soy tan solo un extraño. Muchas gracias.